¿Qué es el infantil femenino todavía? Y serían tres cámaras.